ya aku Jesiden bila dibaca ingin tuh jar duit kada berkurang. Nah patutnya kita amalkan nih ya lah. Jadi duit misalnya 10 juta di kantong tiupi Fatihah 7 kali tak belanja aja banyak-banyak lo kok mau tatap 10 juta di kantong ya lah. Nah, belanja tuh jangan alang-alang 5 juta sekali belanjakan jadi separuh hilang kalau lah sekali buka dompet separuh juga Nah masalah kabul kada kabul itu kembali kepada urusan Allah. Yang penting ikhtiarnya itu ikhtiarnya katanya. Kan banyak dapat amalan malam ini, tinggal mengamalkan hal lagi. Nah jadi Tuhan nama ulahakan langit lawan bumi dan seisi-isinya diulahakan Tuhan sudah. Penuh dengan keajaiban ulahan Tuhan ini. Nah makanya ini menjadi kenapa harus disebut Tuhan menciptakan langit dan bumi, karena inilah nang sepaling ganal ciptaan Tuhan nang bisa dilihat oleh orang nang melihat sambil berpikir. Wa khalaqal mauta wal hayata, dan Allah Ta'ala jua nang maulahakan mati dan maulahakan hidup. Khalaqal mauta ay fid dunya, di dunia ini diulahakan Tuhan mati. Artinya setiap nang ada di dunia pasti merasakan mati, pasti sudah tak. Wal hayata, dan Allah Ta'ala jua nang maulahakan kehidupan. Maksud kehidupan tu ay fid dunya wa fil akhirah, hidup di dunia ni Tuhan jua nang maulah, hidup di akhirat kaina bang Tuhan jua nang maulahakan. Kita nih bahari kadada lalu ada, kaina kadada lalu ada pulang. Itu sambatannya aja lah, hakikatnya sebujurnya dasar kadada kita nih. Nang ada tuh iya nang ada. Siapa nang ada? Iya zat nang ada. Nang kada pernah kadada, nang selalu ada. Dahulu kita kadada lalu diadakan Tuhan melewati wasilah mama abah kita encongol kita ke dunia. Pas sudah encongol kita ke dunia, kaina habis toh jatah hidup di dunia nih. Habis kena jatah hidup di dunia. Ada masanya kita berakhir hidup di dunia. Kada salawasan. Siapapun yang berkuasa di muka bumi ini pasti habis kekuasaannya. Firaun kayak paharatnya berkuasa mati juga, maka matinya Firaun mati lamas pulang. Ya Allah memberi supan, maka aku jadi Tuhan mati lamas. Tuhan gak disebut kunyong. Firaun al-hayyul qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankum as-su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Khalaqas samawati wal arda wa khalaqal mauta wal hayata wat ta'ata wal ma'siyata was sihhata was saqama wa jami'al kauni wa ma fihi. Kemudian Al-Imam Al-Habib Ahmad bin Zain menyambung daripada pembahasan tauhid yang dibahas beliau kemarin, membahas tentang Allah bersifat wujud sampai kepada wa huwas samiul basir. Lalu beliau menambahkan Allah Ta'ala itulah khalaqas samawati wal arda. Allah Ta'ala itulah jersidin nang maulah langit-langit dan bumi. Dzukirahuma disebut akan keduanya itu. Kenapa maka disambat langit lawan bumi jersidin? Li'annahuma a'zamul makhluqati lin nadhir. Karena bahwasanya langit lawan bumi itu adalah sebesar-besar ciptaan Tuhan yang bisa dilihat oleh orang-orang. Jadi manusia ini biasanya terlihat langit, terlihat bumi, lalu mereka tuh sadar siapa yuk nang mau olah langit, siapa yuk nang mau olah bumi. Nah, itu kan membuat
Ta'ajub, ta'ajub di dalam hati namanya. Nah makanya disebutkan di situ ciptaan Tuhan yang paling ganal langit lawan bumi, karena itu yang nampak lin nazir bagi orang yang memandang. Nazir itu mun bahasa Arab bukan sekadar melihat, tapi lihat nang berpikir, itu nazir namanya. Nazirun, jadi nazara, nazara itu kan maknanya memandang, tapi memandang nang diisi dengan pikiran. Jadi bila nazirun, orang yang memandang, memandangnya sambil berpikir. Oh haratnya leh langit nek kada ada betihang. Sohalapian tatamu tihang langit. Gerugup je pesawat. Taranjah. Saku taranjah tihang langit ya. Kada ada taranjah awan kan apa gitu na gerugup aja. Intinya langit kada betihang. Jadi mun langit kada betihang guru betali lah pulang begantung kayak kelambu. Kada juga talinya kada ada, tihangnya kada ada. Di maba jangan dipikirkan. Pian mikirkan tuh lain ilmu kita gitu. Bumi diulah Tuhan, maka bumi ini berlapis-lapis. Di atas tanahnya kayak ini, tabuk ke bawah belain, sasar ke bawah lagi belain pulang, tabuk ke bawah lagi lain pulang. Sampai biasanya orang tatamu sumber banyu, lain-lain tuh di bawah tanah tuh isinya. Kadang-kadang nih tanah sebelah sini mengandung garam yang sangat banyak. Tanah sebelah sini mengandung emas yang banyak. Yang ditambang orang tuh di Gunung Emas tuh. Kabupaten Gunung Mas. Kabupatennya aja ngarannya Gunung Mas. Nah, ada nang tanahnya berisi batu bara. Ada kita karena bara batunya. Ada tanah yang berisi artinya di dalamnya ada diperkirakan orang jatah minyak yang cukup. Itu tuh di dalam bumi andakannya. Han haratnya Tuhan mengolahkan. Konon menurut sebahagian dalam kitab Qisasul Anbiya itu Tuhan tuh maulah bumi ini 7 lapis. Habis itu di bawah bumi itu ada kayak iwak. Di bawah bumi ini ada nang kayak iwak, nang menyandang bumi ini. Di atas iwak itu ada nang kayak lembu, kayak sapi betanduk. Di atas tanduk itu ada bumi. Nah makanya saya ikut aja iwak tuh menguliat gempa, habis sebelah hilang alam. Nah, makanya kita nih bagaikan telur di ujung tanduk, itulah istilahnya tak. Tapi hebat Tuhan mau olahkan ya, haratnya harat benar Tuhan mau olahkan. Di dalam langit lawan bumi ada tata surya nang kada mau beranjah. Bila berjalan wasyamsu tajri li mustaqarril laha, matahari berjalan di porosnya sendiri. Ketika matahari hendak becongol, bulan kada sare. Awas kau aja bulan lo becongol, tampil eng matahari ya. Dede. Karena bila jatahnya bulan hendak becongol, matahari bepajal. Malam lawan siang kada suah taranjah. Kada suah berumpak tuh kada suahnya. Aku aja siang berdahulu congol, nyari ikan malam. Kada mau, sudah ada aturannya. Rapi aturannya. Dari matahari jarak ke bumi itu berapa? Sinarnya panasnya diperkirakan berapa? Ada lagi nanti parak lawan matahari, Pinus. Pinus lawan Merkurius. Itu nang paling parak lawan matahari. Matahari, kemudian ada Merkurius, Pinus, hanyar bumi. Setelah itu ada Mars. Kemudian berikutnya ada Jupiter. Mbah Jupiter kenapa tak? Supra. Babal bener. Mbah Jupiter Supra aja. Cocok bener itu. Saturnus kan dulu. Nampaknya cincin tuh Saturnus, Uranus, Neptunus, paling jauh Pluto. Itulah tata surya tok mun kada salah saingat-ingat bahari belajar tah. Sistem tata surya itu sudah diatur itu di dalam khalaqas samawati wal ard. Dalam penciptaan langit dan bumi penuh dengan penataan yang sangat rapi. Dikit aja camuh itu sapanggal alam nih camuh jadinya.
Nah, itu hebatnya Tuhan mengaturakan telah. Di dalam bumi mengandung macam-macam jualan tadi. Tanah tuh kita tajaki, kayu ya bisa tumbuh, behubi, gumbili ngarannya. Mau haba buah, mau haba behumbi. Tanami benih, mau haba apa ngarannya? Malatik benihnya. Dan ini ada amalan supaya bila batanam itu kita sawat tarasai buahnya. Jika menanam buah apakah di kabun lah pian kada pacang mati kecuali tarasai buahnya. Baca waktu menanam itu subhanallahil warisil ba'is, subhanallahil ba'isil waris. Sekali aja pas kita hendak menanam pemulaan bijinya gitu nah, baca subhanallahil warisil ba'is, subhanallahil ba'isil waris. Tanam lagi itu jar padilatnya nang menanam ni kada pacang mati kecuali tarasai buah nang ditanam tadi. Nah tepat nanam durian lawas lo kok hanya reg buah kada pacang mati mundurian tuh kada berbuah dan pian harus marah saya hanyar mati. Jadi bila tarasai ada sekali hati-hati tapi mati bener Nah itu ada aja amalannya lah. Ulama-ulama tuh menulis akan lengkap aja amalan tuh. Hari itu hujan pian tawasuli aja Imam Alwi Al-Ghayyur anaknya Imam Faqih Muqaddam taduh tak bapatir segala macam ila hadrati sayyidina al-imam Alawi Al-Ghayyur ibn al-imam al-faqih al-muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi al-Fatihah. Bacakan aja Fatihah. Taduh tak? Buktinya taduh ada? Taduh. Ulun nak turun ke sini tadi menawasuli sidin. Bau lawan kikilatnya. Umak jorang kayak apa kabar wadah haji kinoy nek? Masa aku bungkas lu lungkang nek. Tawasuli mau hendak turun tadi. Jorang Imam Alwi kayak apa nek? Taduh kada. Nih langsung ujian di tempat. Oh, soalnya langsung blak. Haji kinoy di luar tadi. Taduh kada aja jorang. Mahadang pian datang aja. Oh, itu karomatnya Imam Alwi Al-Ghayyur. Kenapa Imam Alwi itu maka digelari Al-Ghayyur? Ghayyur itu artinya pencemburu. Nya zaman sidin itu ada ngaran sidin kada boleh disamai. Kada boleh disamai. Siapapun kada kawa majamai ngaran sidin saikungannya bengaran Alwi saat itu sidin. Bila ada orang hendak bengaran Alwi kada kawa, pasti kada kawa. Mun kada khilaf tulah. Mun kada khilaf nih. Mun ya khilaf bujurakan. Dang sanak sidin mun kada salah ta. Dang sanak sidin nih bininya batianan. Mun kada salah lah. Pokoknya intinya bibinian tuh batianan. Sudah dilihati bahwa pacang melahirkan anak lakian. Bahari itu OSG bahari itu ada caranya ulama-ulama bahari. Bila parut binian tuh nangka ini isinya binian. Bila parut binian tuh nangka ini isinya lakian. Orang hafal dah. Apalagi nama ulah tahu benar. Oh aku malam mau ulah lakian tuh paongnya nang ditanam. Oh orang bahari gitu. Jadi jersidin pacang ba anak lakian ko ngarani Alwi jersidin. Sekalinya Imam Alwi dengar, dah boleh jersidin pengaran Alwi. Alwi itu aku je sorangan. Dah boleh. Jadi subhanallah jar nang batianan ni tadi kada mau beranak. Kada mau beranak. Karena abahnya meniatakan bila beranak lalaki dengarani Alwi. Kada mau taparanak. Berapa bulan aja tak? Kada mau taparanak. 9 bulan lewat berapa sudah? Kada mau beranak. Datangnya Imam Alwi. Ikam jasidin bila kada mengganti ngaran na ikam niatakan tuh binimu kada beranak. Hanyar berganti, ku ganti kada jadi Alwi. Mbah menyambat taparanak langsung bininya. itu Imam Alwi Al-Ghayyur tuh kayak itu. Penimburuan benar. Tapi Imam Alwi itu bila ditawasuli mujarrab. Jadi mun pian baisi
hajat nang cukup mendesak darurat apa tawasuli aja bertiga nih tawasuli. Boleh pian mahiyau pakai harfun nida dengan ya, kalimat ya di mukaan boleh, atau pian tawasuli tunggal ikungan pakai Fatihah. Misal nang pakai Fatihah. Yang pertama ditawasuli Imam Ali sahibud darak. Imam Ali bin Alwi. Sahih, Bib? Sahih. Ali bin Alwi, Ali sahibud darak bin Alwi al-Ghayyur, cucunya bagi Mugaddam kan? Ali sahibud darak, Ali bin Alwi sahibud darak. Al-Fatihah ila hadrati Ali bin Alwi sahibud darak. Al-Fatihah hadihi Fatihah bahita ila hadrati Alwi al-Ghayyur. Al-Fatihah bahita ila hadrati Sayyiduna al-Imam Umar Mahdar. Al-Fatihah. Itu bila sudah tiga itu nang ditawasuli, itu hajat sebesar apapun dipercepat oleh Allah prosesnya. Atau pian panggil ngarannya dengan harfun nada, ya Ali ibn Alwi, ya Alwi al-Ghayyur, ya Umar Mahdar. Itu bisa juga tawasulnya nang kayak itu. Mujarrab artinya sudah teruji. Jadi pian bila melihat hari hujan tawasuli aja Imam Alwi al-Ghayyur, insyaallah taduh. Bilanya kada taduh juga baca surah Tabbat Yada tambahannya. Sambil membaca Tabbat Yada tuh bayangkan pian manabat langit. Tabbat Yada abilah, artinya ditabat langit ini ditabat. Nah, sampai habis bacakan ya insyaallah taduh. Kalau arinya pina panas benar, sakira ari itu jangan panas di Bapak, baca sholawat dingin. Kayak apa guru sholawat dingin? Sholawat dingin itu sholawat nang kadada tabuat kata-kata Allah. Adalah sholawat nang kada pakai Allah ada. Assalatu wassalamu alaika ya khairal anam, assalatu wassalamu alaika ya badrat tamam, assalatu wassalamu alaika ya misbahadh dhalam. Banyak aja Allah. Nah, assalatu wassalamu alaika ya nabi, assalatu wassalamu alaika ya rasul. Han, asal jangan tabuat Allah aja, itu salawat dingin ngarannya. Hari panas benar, baca aja salawat tumat aja muro tare. Cuma muru tuh belum tentu hujan, yang penting inya naung. Paham ya lah? Sama ada orang garing panas, anak kita kah siapa panas awaknya. Mun kita nang panas awak, kita nang baca salawat dingin tak? Assalatu wassalamu alaika ya nabi, assalatu wassalamu alaika ya rasul. Banyakin baca, insyaallah dingin. Mun orang minta banyu, tiopakan nah. Nah itu salawat dingin ngarannya. Bila berbuat Allahumma nata panas sedikit. Sallallahu ala Muhammad tapanas juga sedikit. Walaupun sifatnya salawat itu aslinya dingin, tapi ulama hikmah membedakan itu. Ada apa? Itu sekedar tambahan aja itu. Ngaran ijazah itu banyak Pak. Hendaklah pian ijazah duit supaya kada berkurang di kantong. Hendaklah. Ada amalannya duit tuh supaya kada berkurang di kantong, jangan dilenjakan. No bener. Dulu kayaknya Habib Omar namanya Salim bin Hafidh. Habib Omar tuh bisi kain namanya Salim. Salim ini bisi anak Muhammad, Muhammad bisi anak Umar kan. Jadi kayaknya Habib Umar, Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Habib Salim ini ada bisi amalan bila sidin membacai sesuatu tuh kada berkurang. Jadi nang dibacai sidin tuh jar kupi nang dibacai sidin. Kupi itu 7 biji. Dibacakan sidin Fatihah 7 kali,
Kepada siapa Fatihah atau tawassulnya? Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani. Tawassulnya ke situ. Kopi itu jadi diolah. Ada tamu datang diolahkan ke banyu kopi. Harusnya kan 7 tuh berkurang jadi 6 atau jadi 5. Tapi bila diitihi kopinya tetap jadi 7. Artinya bila kita bertawassul 7 kali membaca Fatihah dengan Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani, keberkahannya itu bisa membuat sesuatu itu kada berkurang. Dan ini pernah dicoba oleh guru. Sidin to berduit 1 juta di kantong, lalu 100.000 beriakan sidin. Tapi duit di kantong tadi dibacakan Fatihah 7 kali kepada Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani. 100.000 tuh beriakan sidin. Harusnya sisa 900. Sekali sidin bulik ke rumah, hitung ya dalam dompet nih. Tatap 10 lembar Soekarno Hatta. Bebulik-bulik sidin mah hitungnya, tatap 10. Kada percaya sidin suruh bini belum hitungnya. Lo kok aku aja sidin nang lileo palehatan. Suruh bini hitungnya. Dasar 10 abahnya aja. Percaya aku aja sidin. Bila dibaca ingin tuh jar duit kada berkurang. Nah, patutnya kita amalkan nih. Yalah. Jadi duit misalnya 10 juta di kantong tiupi Fatihah 7 kali itu belanja aja banyak-banyak. Lo kok mau tatap 10 juta di kantong. Yalah. Belanja tuh jangan alang-alang 5 juta sekali belanjakan, jadi separuh hilang kalau lah. Sekali buka dompet separuh juga Nah, masalah kabul kada kabul itu kembali kepada urusan Allah. Yang penting ikhtiarnya itu ikhtiarnya katanya. Kan banyak dapat amalan malam ini, tinggal mengamalkan hal lagi. Nah, jadi Tuhan mengulahkan langit lawan bumi dan seisi-isinya, diulahkan Tuhan sudah. Penuh dengan keajaiban ulahan Tuhan ini. Nah, makanya ini menjadi kenapa harus disebut Tuhan menciptakan langit dan bumi, karena inilah nang sepaling ganal ciptaan Tuhan nang bisa dilihat oleh orang nang melihat sambil berpikir. Wa khalaqal mauta wal hayata, dan Allah Ta'ala jua nang maulahakan mati dan maulahakan hidup. Khalaqal mauta ay fid dunya, di dunia ini diulahakan Tuhan mati. Artinya setiap nang ada di dunia pasti merasakan mati, pasti sudah tak. Wal hayata, dan Allah Ta'ala jua nang maulahakan kehidupan. Maksud kehidupan tu ay fid dunya wa fil akhirah, hidup di dunia ni Tuhan jua nang maulah, hidup di akhirat kaina bang Tuhan jua nang maulahakan. Kita ni bahari kadada lalu ada, kaina kadada lalu ada pulang. Itu sambatannya aja lah, hakikatnya sebujurnya dasar kadada kita nih. Nang ada tuh iya nang ada. Siapa nang ada? Iya zat nang ada. Nang kada pernah kadada, nang selalu ada. Dahulu kita kadada, lalu diadakan Tuhan melewati wasilah mama abah kita, encongol kita ke dunia. Pas sudah encongol kita ke dunia, kaina habis toh jatah hidup di dunia nih. Habis kena jatah hidup di dunia. Ada masanya kita berakhir hidup di dunia, kada salawasan. Siapapun yang berkuasa di muka bumi ini pasti habis kekuasaannya. Firaun kayak paharatnya berkuasa, mati juga. Maka matinya Firaun mati lamas pulang. Ya Allah, memberi supan, maka aku jadi Tuhan, mati lamas. Tuhan gak disebut kunyong. Firaun. Karun sukih, Karun kuncinya aja emas, kuncinya apalagi hartanya berpegerubak nyembawa kuncinya. Sugih ya mati aja juga. Jagau hidup kayak Abu Jahal tuh, jagau ya mati juga ujung-ujungnya. Kisah jagau Abu Jahal nang mamati kakanakan umur 15-an kurang lebih, kakanak nang mamati Abu Jahal waktu di perang Badar.
nang paampihan sama sekali memanggal kepala Abu Jahal ya Ibnu Mas'ud. Halus benar orangnya tak, halus benar, panggal pohon gulu Abu Jahal dapatnya orang halus saja. Kisah jagau mati juga ujungnya. Paling pintar sedunia ya mati juga. Paling harat pengaruhnya seluruh dunia ya mati juga. Kadada nang hidup berumuran di dunia nih, kadada orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, Haji Kinoy, ada wani nyambat. Haji Kinoy hidup. Orang Palangka, nah ada wani nyambung, orang Palangka. No, mati juga orang Kalua. Nah, ada adil loh kok. Sudah orang Palangka berenian, dia orang Kalua mati aja sadara. Mbah juga. Berataan bisa mati. Entah lambat ataupun cepat nang jelas pasti mati. Mau bang hidup berumuran mati. Dahulu nyaman kita nih guring di kasur empuk tilam putih. Kini harus berpisah ke dalam perut bumi. Entahlah. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih. Kini harus berpisah, terkubur dalam perut bumi. Jadi santapan cacing tanah. Ding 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 dung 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 dung. Jadi santapan cacing tanah ya. Mati kita nih, mati. Sawat kada buruk di kuburan tuh untung benar. Ada orang berapa puluh tahun dalam kuburan, kacinya kada hancur, awaknya kada hancur. Di Halabio tuh ada Tuan Guru Haji Muhammad Arfan ngaran sidin, 40 tahun dikubur. Kuburnya dipindah, dinaikakan supaya kada kebanjiran lagi. 40 tahun melunjur seikungan, kain kaci pun kada hancur. Di Rantau Karau Alabiu anakannya. Mun pian arah ka Bebirik tah, jalan arah ka Bebirik ada di Rantau Karau katanya. 40 tahun 40 tahun kada hancur. Harat tuh berarti amalan. Ada hanyar tadi papa Tuhan kita berkubur di Sampit, dipindah ke Sungkai karena kejauhan di Sampit sini, jadi dipindah oleh keluarga. 32 tahun bibinian, kain kacinya kada hancur, awaknya masih ada. Harat tuh amalan orang tuh berarti. Cuman nang bagus lagi itu hanyar buat orang di tanah hilang. Wah, tuh harat lagi tak. Mbah orang membuat hendak membujurin apakah lawan kaci-kacinya hilang. Ada nata tinggal kaci, kurangnya langsung hilang. Oh, harat juga tak amalan kita. Bisa kejadian nang itu tak. Maandaki nang papannya nikah asa kada tapi rata hendak membujuri, harau kimpis kain kacinya sekali dijabai dada lagi orangnya. Harat tuh amalan berarti. Sampai artinya kada sudi berdiam di perut bumi, langsung wan awak-awaknya tulak menunti Allah Ta'ala. Nah, nang jadi pikiran tuh kita nih kayak apa dalam kubur. Jangan-jangan 3 hari sudah rakai awak. Mun sabulan rakai tuh normal manusia. Jangan-jangan seorang 3 hari gara-gara dipukuli malaikat. Man rabbuka aja malaikat. Da kawan jawab. Nganga di kuburan da kawan jawab, pung pukulinya rakai awak. Dan itu nang kita pikirkan tuh. Jadi kita nih sambil berpikir ya hidup nih. Mau bang hidup kakak itu aja, mau berpikir sambil berpikir. Kita nih pasti mati. Karena imbah kita mati itu pulang dihidupkan. Nah hidup na imbah mati ini nang kada bematian lagi. Bila taka surga nyaman beumuran, bila nyatakan neraka bang sakit beumuran.
Nah, itu kita nang ada hendak tak. Makanya kita bantu Rasulullah. Nabi itu punya cita-cita satu paling utama, jangan ada saikung pun umat sidin nang taka neraka. Itu nang kita gini Rasulullah. Di apa kita menggini sidin? Mon melihat ada orang pinaka maksiat, kita menagur supaya inya jangan bermaksiat. Begambatan menagurnya. Kalau kelas-kelas orang wali, masya Allah benar bang, orang wali lah. Kayak Gusmik misalnya, almarhum Gusmik itu bisa masuk ke komplek pelacuran. Tapi bila sidin masuk, kena ada sakomplikan lahong betubat. Itu sidin. Kalau kita kan kita ditubatkan buhannya. Berbalik artinya. Kada apa-apalah jar kiai jar pian masuk artinya ke kompleks itu ujar sidin aku kada melihat manusia. Nang dilihat tuh kan mun orang melihat bubuhan binian nang pakaian seksi. Kalau sidin kada, sidin melihat tangkorak semuaan. Tangkorak semuaan nang dilihat sidin. Pelihatan sidin tak. Makanya kita ini membantu Rasulullah supaya umat Nabi itu jangan ada nang taka neraka. Tuan guru dengan ilmunya memadahi, orang sugih dengan duitnya membantui. Kayak apa caranya sekira-kira umat Nabi itu kada taka neraka. Nang pintar pikirannya nih membantui, sekira-kira jangan ada umat Nabi nang taka neraka. Jadi setelah kita mati kaina ada kehidupan, nah itu hidup nang paling lawas, melewati proses yang sangat panjang kaina. Karena ada dibahas oleh sidin tak. Panjang prosesnya, imbah dibangkit tuh kan, hari berbangkit hanya kena dikumpulkan di padang mahsyar. Wa ta'ata wal ma'siyata, dan kemudian Allah Ta'ala juga nang maulahakan gawian taat dan gawian maksiat. Taat itu artinya muwafaqah amri syara', bersesuaian dengan perintah agama, itu taat. Amunnya maksiat pang mukhalafah amri syara', nang menentang perintah agama, itu maksiat ngarannya. Pokoknya bilanya sesuai lawan aturan agama berarti itu ngarannya perbuatan taat. Bilanya kada sesuai berarti perbuatan maksiat. Undang-undang Islam sudah jelas, baik dalam Quran, dalam hadis, ijma' ulama maupun qiyas, lengkap dah berarti. Contoh misalnya, wala taqul lahuma uff, janganlah engkau berkata-kata cih kepada kedua orang tuamu. Cih, mau, buyak, muar, kasar artinya kata-kata. Lawan kuitan kada boleh. Kadada dalam Al-Quran itu wala tadrib lahuma, jangan engkau pukul keduanya, dada. Tapi nang disambat wala taqul lahuma uffin, jangan ikam berucap nang kasar lawan kuitan. Berarti boleh aja lah guru menampileng jar. Karena menampileng itu kadada larangannya. Nang larangannya tuh jar bepandir kasar aja. Berarti menampileng boleh lah. Nah itu orang bungol ngarannya mentafsirakan Quran kayak itu. Amunnya orang berilmu, dalam ilmu memahami Al-Quran ada namanya qiyas. Qiyas tuh bahasa keren orang kuliahan analogi, dianalogikan jarang. Artinya dikiaskan. Kalau bepandir kasar aja kada boleh, apalagi menampileng. Itu dah bahasanya. Sama orang berzina, wala taqrabuz zina, jangan kau dekati zina. Berarti nggawi boleh lah. Karena disuruh mendekati jangan dilarang jar. Nah, tuh orang kada paham ngarannya. Mun mendekati aja kada boleh, apalagi menggawi. Tuh kias ngarannya. Mau bang memahami ayat Quran tuh sesuai nang teks seadanya aja kada mau. Nya ada alatnya ampun orang mentafsirakan Quran tuh. Makanya Nabi itu mengancam man fassaral Qur'ana bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Al-Qur'an sakahandak pikirannya sorangan, berarti sudah memboking kamar dalam neraka. Hati-hati, jangan asal-asalan.
Apalagi dibalik-balik ayatnya. Aqimis salata li dzikri, dirikanlah salat untuk mengingat aku ya Tuhan. Ini kada dibaliknya, berarti bilanya ingat sudah sembahyang. Han kada kenal kok. Itu ngarannya mentafsirakan sekahandak saurang. Berarti booking tempat di neraka tuh sudah. Hati-hati tak. Jadi taat dan maksiat itu Tuhan juga mengulahakan. Nah itu karena apa hikmahnya, ada surga, ada neraka. Tuhan mengulahakan ada taat, ada maksiat. Wassihata wassaqama, dan Tuhan juga nang mengulahakan sehat dan mengulahakan garing. Tuhan juga nang mengulahakan sehat. Sehat itu adnan ni'am, nikmat Tuhan yang paling rendah itu sehat. Kalau nikmat Tuhan paling tinggi bang, a'zamuha dinul Islam. Nikmat Tuhan yang paling ganal ya kita kawal agama Islam. Itu nikmat Tuhan paling ganal. Kalau dalam tafsir ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Nabi itu jadi rahmat bagi sekalian alam, dirinci oleh si penafsir lil mu'mini rahmatan bil hidayah walil munafiqi rahmatan bil amani minal qatli walil kafiri rahmatan bi ta'khiril azabi. Bagi orang beriman Nabi jadi rahmat. Bentuk rahmat Nabi untuk orang beriman ya dapat hidayah. Kita tuh dapat hidayah masuk Islam, beriman. Bentuk rahmat Nabi, zohirnya rahmat Nabi di awak kita, ya kita beragama Islam lawan beriman tak. Orang munafik dapat rahmat Nabi juga. Orang munafik aman, tidak pernah diperangi. Andaikan ada perintah Tuhan perangi orang munafik, banyak orang munafik nang dimati zaman Rasulullah tuh. Tapi kada ada perintahnya. Itu rahmat Nabi. Bahkan orang kafir pun dapat rahmat. Apa rahmatnya Nabi untuk orang kafir? Ta'khirul azab. Azab itu ditunda. Harusnya bila orang itu menentang Tuhan, itu capati diazab. Tapi tidak, karena Tuhan melihat rahmat Nabi ada pada mereka. Bentuk rahmat Nabi ya penundaan terhadap siksa. Nah itu. Jadi sehat ini ujar sidin adnan ni'am, sarandah-randah nikmat. Cuman nikmat yang paling rendah inilah yang sering membuat manusia lalai. Sampai Nabi itu menyambatkan ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat kata Nabi, yang mana dua nikmat itu sering membuat lalai kebanyakan manusia. Ada berataan pang, tapi kathir minan nas, kebanyakan manusia itu lalai dengan dua nikmat ini. Pertama as-sihhatu, sehat. Yang kedua al-faraghu, kelapangan. Nikmat sehat, nikmat lapang ini sering maulah manusia lalai. Lagi sehat kada ingat di Tuhan, sudah garing hanyar ingat. Kebanyakan dah bila lagi sehat kada ingat. Makanya sampai ada guru kita bepandir napa? Kalau sehat membuat dia lalai kepada Allah, sedangkan sakit membuat dia ingat kepada Allah, itu lebih baik sakit daripada sehat. Jadi bila ada orang sakit ingat kepada Allah, bila ada orang sehat lalai kepada Allah, garingnya kada usah ditambahi. Biarkan inya garing. Karena garingnya tuh maulah inya ingat lawan Allah daripada sehat nyanyok pulang. Pokoknya bilanya sehat menjablay. Itu baik garing daripada sehat. Nah, tuh sampai ada guru kita bepandir kayak itu. Karena yang penting itu kan inya tuh dekat dengan Allah. Itu yang paling penting. Lalu nikmat lapang pulang. Itu banyak malah orang tertipu. Merasa hidup kena santai-santai aja, akhirnya waktu dibuang-buang. Kada diisi dengan amal ibadat, kada diisi dengan amal-amal kebaikan. Tuh banyak orang tertipu di situ. Nah makanya nih ulahan Tuhan sehat, garing, ulahan Tuhan juga. Sakom itu kan sakit artinya. Berataan kita bisa panggaring. Dan garing itu
anu maulah kita kada sama lawan Fir'aun, karena Fir'aun hajajar nang kada bisa garing tak seumur hidup. Fir'aun tuh suah garing salismaan ya kada suah, saking sehatnya Fir'aun. Jadi mun kita nih Pak Ibu ada waktunya garing untung, berarti belain mun Fir'aun. Ulun khawatir tuh nang kada bisa garing beumuran sehat busia sama wan Fir'aun ya Pak. Nah hati-hati lawan kita narancak garing nih biar bila hendak mati kada mau takajud. Insya Allah ada mau takajud narancak garing nih lah 1 tahun 2 kali 3 kali garing itu kada mau mati takajud biasanya garing holo hanyar mati. Amun sehat beumuran dapatnya bung garing langsung mati rancak nak kayak itu tak. Nah makanya hati-hati nang kada suah garing itu hati-hati bila mau dapatnya garing bahaya sama mati langsung itu. Nah alhamdulillah gurai aku sehat terus awak cuma mati bakajut ya pakai nak ada nyaman biar mati takajut tuh ada nyaman. Iya mun persiapan lengkap tuh ada bapak, cuman tetap mati takajut tuh kada nyaman. Nang nyaman tuh anak mati tuh bahaber. Nah tuh tawa nang nyaman anak mati itu bahaber garing tata lohare dapat dah informasinya. Jangan Nabi kah datang dalam mimpi kemisok mati ya Nabi kawa bapak dah kakanakan jangan kemana-mana lagi tunggui aku. Nah berarti harus dicari amalannya, amalan sekira-kira hendak mati itu dihabari. Adalah amalannya guru ada asahakun hama amalakan adalah ada amalannya. Salah satunya mun hendak tapanjang membaca laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. 7 kali subuh 7 kali kamarian tumun hendak makai nang 7 tu bagus bang 7 tak saraba padilat macam-macam nang lain tak buatan. Tapi mun hendak handap sekali aja kawai maghrib sekali subuh sekali baca laqad ja'akum tadi itu diceritakan di dalam kitab. Ada ulama umurnya 130 ulama sekali dicek guru napa amalan pian sekalinya mengamalkan laqad ja'akum mbah maghrib mbah subuh. Jadi ternyata ayat laqad ja'akum itu adalah benteng yang kokoh yang menghalangi Israel sampai mencabut roh kita. Selama kita membaca laqad ja'akum Israel kada babarak. Bilanya kaina kada tabaca hati-hati. Pokoknya bila orang telah muntungnya nih ditakdirkan Tuhan baca laqad ja'akum itu pertanda Israel jauh mas. Tapi bila mau ini kada tabaca lagi hati-hati. Jangan-jangan hari itu bacang dicabutnya. Jadi si ulama nih istiqomah mengamalkan itu. Lalu pas hendak mati hari terakhir tuh datang Rasulullah dalam mimpinya. Guru Yesiden kada hendak ikam nih menunti aku, kada hendak artinya ikam nih bergabung wan aku apa balalawas di dunia bahihimbat baca laqad ja'akum tiap hari. Kasihan Israel kada bani maraki orta baca laqad ja'akum ikam hendaklah bersama dengan aku. Hendak benar Rasulullah Umma si guru nih saking gembiranya didatangi Rasulullah imbah sembahyang subuh kada ingat lagi baca laqad ja'akum. Saking gembiranya malam tadi tamimpi Rasulullah kada ingat lagi baca laqad ja'akum. Nah jatuhan apalagi sikat pas inya kada ingat baca laqad ja'akum di situ dicabut. Umurnya 130 waktu meninggal. Tapi nang digaris bawahi bukan masalah umur panjangnya. Bila kita mengamalkan laqad ja'akum itu kada mau mati. Kada mau mati. Dan bila tak baca laqad ja'akum kada mati. Nah. Kada mahalabiyo.
Jadi bila kita membaca laqad ja'akum, ujung-ujungnya kan kita tuh kayaknya kada mau mati, tapi sebelum itu datang nabi kita. Itu yang kita harap tuh itu. Pas kita hendak mati, nabi datang. Nah, aja nabi Nor, apa baca laqad ja'akum terus? Kamu kada hendakkah apa kumpulan aku? Inggih Rasulullah ya, hendak ya. Sudah ampih dan baca laqad ja'akum. No, misalnya ulun deh, langsung ulun ampih baca laqad ja'akum. Tapi kan tak mimpi nabi sudah. Diambilin nabi kisahnya. Kawaam bahabar wan kakanakan. Sok jangan kemana-mana lagi lah. Aku artinya hendak bulik. Oh, itu. Ada nasa tahun berdahulu pepada hendak mati itu. Habib Munzir dulu lah waktu umur 38 sidin didatangi nabi. Apabila jar Habib Munzir ulun kau tak kumpul pian hadangi jar Rasulullah ganap 40. Nah makanya sidin bepada aku kena bila 40 aku bulik. Kabarnya sudah ada. Nyaman kalau kayak itu. Nang alih nih mati mendadak. Kada mati memberes tuh je. Mati mendadak. Takutnya Haji Ipan dan Haji Bilal. Kada mati memberes, mati mendadak. Mati mendadak. Nah, itu nang alih tak. Iya mati mendadak sugih sudah lawas. Babini bunga sudah lawas. Tanah banyak sudah lawas, marah saya. Emas 7 kilo itu sudah lawas disimpannya ya lah. Iya, sudah lawas. Nang kita dikhawatir hanya sugih mati. Nah itu hanya 3 bulan sugih mati. Nah ini nang kita nak asa kada terima. Asa kada terima, belum napa-napa lagi. Hanya rimbah kawin wan bini nang bunga sendiri sebulan aja mati. Nah ini nang kada rame nih. Cuma terasai aja bang ya Allah. Makanya penting kita ini bisi amalan nang sekira-kira amalan itu maulah panjang umur tapi ujungnya berdapat Rasulullah. Itu yang paling penting. Ujungnya berdapat Nabi itu. Banyak amalan hendak terdapat Nabi itu banyak. Cuman nang menghubungkan kita nih kadang-kadang koneksinya nih kada nyambung belum. Ibarat sinyal tuh timbul tinggalan. Mun amalannya banyak aja. Isi IH paket datanya berisi ya. Kotanya tuh ada, tapi sinyalnya timbul tinggalan. Nah kayak siang tadi, sapa langkaan ini Telkomsel gangguan kala. Nah timbul tinggalan sinyal. Kenapa? Artinya mbah nu tak kirim, mbah nu lilet. Kayak itu tuh amalannya ada, kotanya ada, pulsanya ada, tapi sinyalnya lelet. Kada nyambung kan Nabi. Men amalan tuh banyak bener. Amalan nang tersingkat aja kan pian hendak mengamalkan kawan. Bila hendak goreng baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim 5 kali. Habis itu baca bismillahirrahmanirrahim 5 kali. Lalu baca doa Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad arini wajah sayyidina Muhammad halan wa ma'alan sekali. Itu jar Abul Mawahib beliau mengatakan kalau orang mengamalkan itu tiap hendak guring kaina Rasulullah mailanginya di dalam guringnya. Artinya kan ada kepastian tak mimpi. Tapi tuhuknya baca ngintuk dede aja Nabi belum mailangi. Nah berarti apa tak sinyalnya timbul tinggalan. Mungkin apa salahnya? Oh mungkin kita nih ada salah wan kuitan. Mungkin ada kurang adab dengan paguruan. Itu tuh banyak tuh pasalahnya tuh nang maulah sinyal timbul tinggalan ini apa? Talinya kah? Karena pohon rabah jadi pina gangguan manaranya kah condong. Nah itu tuh patut dicek minta. Hari-hari kita nih membaca wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tapi kada suah terdapat orangnya. Maka ngaran asyhadu itu aku bersaksi. Ngarannya saksi itu biasanya mendengar dan melihat. Itu Amjar Bahari banyak guru-guru tuha atau menangisan Bahari. Kenapa? Tuhanya jar awak belum suah lagi tamimpi Rasulullah.
Nah, lalu orang becari benar tuh guru, becari siapa nang kawa membukakan hijab sakira-kira aku nita mimpi lawan Rasulullah. Kayak itu orang bahari becari, becarian itu. Makanya bila tatamu sudah, tambus sudah, pisit-pisit orang bapingkot lawan guru tadi. Karena si guru tadi nang membukakan jalan sampai terdapat Rasulullah. Asalnya beguru lawan guru nang lain, beguru mau ambil ilmu, mau ambil berkat segala macam. Terdapat Syekhul Fatahnya, Syekh Futuh. Nah, ini membukakan jalan, bukakannya langsung mendapat Rasulullah. Habib Ali itu jar. Habib Ali nama ngarang Maulid Habsyi nih. Siapa guru futuhnya beliau? Nang sarabanya hijab tuh dibuka sampai beliau tuh menikmati jalan yang luar biasa. Guru Sidin Habib Abu Bakar bin Abdullah bin Talib Al-Attas. Padahal konon ceritanya Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas ini bukan orang yang sekolah. Bahasanya ummi. Ummi artinya kada kayak orang sekolah. Tapi baya Sidin mentarbiyah setumat ja, bebaya setumat ja. Langsung tabukaan jalan tok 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 tabuka sampai. Han kayak itu. Kayak guru sakumpul tuh, tabukaan barataan guru bangil nama iritnya. Nah itu nanti cari. Jadi kita nih mengembara cacarian peguruan tuh nangka itu tah. Nangkawa mengikuti tangan kita sampai menyampaikan kita ke Nabi Muhammad. Itu nanti cari. Makanya bila sudah terdapat nangka itu ragap pisit, ragap papan, kacak mati jangan dilepas lagi. Entah dapat nangka itu sudah. Kadang-kadang guru tuh kada kenal kita lawan Sidin, tetamu aja kada suah, tapi bisa menterbiah kita, mau aja. Nah, itu jadi hidup nih sebujurnya paling penting itu kuncinya mendapat Rasulullah pang dulu. Mudahan lakas mimpi Nabi beratan. Amalannya banyak aja pang, cuma sinyalnya ini timbul tinggal lemas ini nangaleh deh. Makanya hari-hari kita tuh baca salawat, ribuan baca salawat. Ini harapan baca salawat ini supaya sinyal ini jelas. Sinyal ini jelas. Hari-hari baca salawat. Kalau orang-orang nang dasar bujur terbuka hijab tuh lah ya, datang ke Madinah tuh, iya Nabi nama hadangi, itu orang-orang nang sampai. Nah kalau kita nang ada sampai ini, nang apa nang dilihat? Lihat kandang tuh bang, kandang makam Nabi itu, nang kita lihat. Kada berdapat kita nang sampai sebujur-bujurnya sampai itu. Lain kayak wali-wali lah nang sampai bujur Rasulullah menyambutnya. Bahkan sekelas Imam Ahmad Ar-Rifai bersalaman langsung lawan Nabi Muhammad. Wah itu bujur-bujur tabuka ngintung ngarannya. Ingatlah pian kisah Imam Ahmad Ar-Rifai. Imam Rifai itu kan badiam di Irak, Sidin. Batoeh, ngaran kampung Sidin tuh Batoeh. Wah ini masuk negara Irak. Imam Ahmad Ar-Rifai tiap hari baca salawat. Sidin badiam di Irak, muntung basolawat, hati diandak di Madinah. Itu Sidin. Nah itu tuh mun orang rasap nang kayak itu tak kada mustahil. Jaka ulun misalnya rasap leh bisa nang kayak itu tulak haji kinoi umroh, tulak haji kinoi ke Madinah, timbul tetamu ulun di hadapan makam Nabi. Guru, napa tulak kada bahabar? Oh, lo menelpon di mana pian? Aku di Kalua jurang. Nah, berarti tadi siapa nang di Madinah seikong tadi? Mau orangnya di Kalua, rohnya di sana. Lalu karena haji kinoi ada rancak tatamu ulun, asal lihatan melihat ulun rumah pakai padahal roh aja ninta pina nang kisah sombong marawa aja kada model nang bagi kijipan mata aja hilang mbahnya sasah oleh haji kinoi udah dapat lagi tak ya bisa nang kayak itu asal orang tuh udah rasap namanya belum rasap nih ada kawai. Jadi Imam Ahmad Ar-Rifai itu orangnya bersalawat di Irak, hati diandak di Madinah. Lalu Sidin tulak haji. Mudahan kita kawa bahajian berataan. Tulak Imam Ahmad Ar-Rifai bahaji.
selesai prosesi haji beliau ke Madinah ziarah makom Nabi. Bahari itu makomnya belum bekandang, belum lagi, artinya seadanya aja langsung pusaranya Nabi Muhammad di Parakisidin makom Nabi. Ngarannya Imam Ahmad Ar-Rifai nang datang ribuan manusia baparak umpat sidin ziarah karena orang tahu ini ulama besar, ini wali besar, kutub lagi pangkat. Sampai di hadapan makom Nabi bian sidin kadang baca apa-apa, malah basyair hadapan makom Nabi, baca syair sidin. Ujar sidin, fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha qabbilul arda anni wa ya naibati wa hadhihi dawlatul ashbahi qad hadarat famdud yaminaka kay tahdha biha syafati. Fi halatil bu'di, dari negeri yang jauh, ruhi rohku, kuntu ursiluha, ulun kirim ke sini. Ulun berdiam di Irak, roh ulun kirim ke Madinah setiap hari. Untuk apa? Tuqabbilul arda anni wahya naibati, sebagai pengganti diri untuk mencium tanah suci Madinah. Orangnya begana di Irak, tapi roh disuruh mencium harumnya kota Madinah setiap hari sebagai ganti jasad yang belum sampai ke sana. Wahadhihi daulatul ashbah qad hadarat, tapi hari ini wahai Rasulullah awak ulun mencungkung di hadapan makom bian. Awak ulun ada wahai Rasulullah di hadapan makom bian. Sebuting ulun minta lawan pian, ulun mohon lawan pian, seorang hamba nang memohon lawan patuanannya. Apa permohonannya? Famdud yaminak, ulurkan tangan kanan pian. Jaka bahasa kita tak, manaam tangan kanan pian, ulun hendak menjabai. Kai tahdha biha syafati, supaya ulun kawa mengecup dengan bibir ulun. Apa yang terjadi? Mbah Sidin berucap neto, beng, tanah Nabi itu belah dua, keluar tangan kanan Nabi Muhammad, dijabat oleh Imam Ahmad Ar-Rifai, disaksikan ribuan manusia. Nang lain tuh hendak menjapai tapi tidak kawan, hanya Imam Ahmad Ar-Rifai yang menikmati keadaan itu. Japai Sidin, salaman, cium tangan Nabi, harum tangan Imam Ahmad Ar-Rifai jadinya karena berjapai dengan tangan Nabi Muhammad. Waqaful Mustafa kalwardinadi wa itruha yabqa idza massat ayadi. Telapak tangan Nabi Muhammad itu seperti bunga nan harum semerbak wanginya ketika dijapai, itruha yabqa, baunya barikit, idza massat ayadi, bila dijapai oleh orang yang bersentuhan dengannya. Allahumma shalli ala Muhammad. Harum tangan Imam Muhammad Ar-Rifai waktu mencium itu. Orang melihat dan cerita itu ditulis oleh nang saksi nang melihat. Itu karomat Imam Ahmad Ar-Rifai, kemuliaan ditulis, diajarkan turun temurun. Cerita itu bersanad sampai ke kita, guru ke guru ke guru, sampai ke kisah Sidin. Nah tuh lain kisah khurafat lain. Cuma orang wah ini bila terdengar karamat dede nang itu han Muhammad dede beheri hendak nustakan orang haji. Tapi lawan Doraemon percaya. Kulkas jadi Doraemon, ambil di kantong ajaib bangsul kulkas. Percaya aja nya. Sipa sabidanya bisa tarabang, percaya aja. Maka kada suah kalah sipa atau bakal ladusing maka kalah taros. Sipa kada suah kalah. Kayak apa aja haratnya penjahat tetap kalah dapatnya sipa. Percaya aja. Sudah kisah nang kayak itu kada percaya, dah rugi benar. Nah, itu kisah Imam Ahmad Ar-Rifai. Jadi orang-orang dulu tuh terbuka hijabnya luar biasa lah. Kita kada usah kita tinggi-tinggi kayak Buhan Sidin tuh, kalau lah kita becaramin juga pang moha sakada mungkin kayak kawa kayak Buhan Sidin. Minimal Nabi Muhammad datangin dalam mimpi kita sudah syukur benar. Mudahan lakas ta mimpi Nabi. Aja. Gen situ gen dulu nah pihan kita. Ampihan dah lawas dah.
minta ridho, minta halal, minta maaf. Lo pindah hujan biasa. Tapi kayaknya kada lagi bang. Dah minta ridho, minta halal, minta maaf. Kita sambung insya Allah kajian pada bulan akan datang. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat, nang garing lakas ampih, nang tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin,